Quest auto para da funcziunar. El va senza problems e n'ha betg in sgriffel. Tuttina sto er quest vehichel vegnir suttamess regularmain ad ina controlla uffiziala. Grüezi, Frau Freuler. Bun di, dunna Freuler. Mes num è Trotta. Jau dovrass voss document da l'auto ed il document da las svapurs. Ils experts da l'uffizi per il traffic sin via controlleschan minuziusamain l'auto. L'emprim vegnan controlladas tut las glischs. Können Sie mir links Pudessas per plaschair far ir il sbrinzlader? Dann rechts blinken. Lura il sbrinzlader a dretga? Ja. Und was Sie auch noch haben, Vus avais er anc glischs da tschajera. Wo Sie das Licht Là, nua che vus avais fatg glisch, stuais vus trair. Genau. Exact, perfetg. Lura vai ad aut. Gest sut l'auto sa zuppan savens mancanzas. Qua datti bler da controllar per ils experts. La part sut da l'auto sto vegnir controllada minuziusamain. Ils pneus, la suspensiun, l'indriz da sbuff, ils giarniers. Jau guard, sch'igl ha parts isadas u da ruina. Ed er questa controlla ha gia valì la paina. L'expert ha chattà in defect zuppà. Quest scharnier purtader qua davant a sanestra stuais vus laschar midar. El è isà, perquai è el luc. Las mancanzas vegnan registradas directamain sin via electronica e communichadas a la clienta. Sco gia menziunà fiss quai il scharnier purtader davant a sanestra. Sin questa rolla vai vinavant. Per la controlla dal chassis surpiglia l'expert gist sez il guvernagl. Zuerst einmal nur Fußbremse. Alla fin vul el anc survegnir in'ultima impressiun a maun d'in viadi d'emprova. Dann halten wir da an. Da haben wir. Und das wäre es eigentlich schon gewesen. L'entira controlla dal vehichel dura mo gist 25 minutas. Geschafft, ha? Mintga expert controllescha uschia en media 20 fin 25 vehichels per di. Lura pudain nus sortir cuminaivlamain. Lura resta anc temp avunda per communitgar alla clienta il resultat e per discutar cun ella l'ulteriur proceder. Laschai per plaschair reparar l'auto en ina garascha autorisada. Lura ans communitgescha quella entaifer trais emnas che la reparatura saja fatga. Quai fissi, dunna Freuler. Grazia fitg ed a revair.